Voda je najznačajnija za sva živa bića na planeti. I kod pasa, kao i kod ljudi, ona je neophodna za pravilno funkcionisanje svih sistema organa i čini čak 70% organizma psa. Dnevne potrebe psa za vodom zavise od brojnih faktora. Tokom toplih meseci potreba psa za vodom je povećana i u tom periodu je poželjno da češće proveravate da li vaš ljubimac pije dovoljno vode. Generalno posmatrano, psi bi trebalo da piju 40 do 60 ml vode po kilogramu svoje telesne mase svakog dana. Na dnevne potrebe za vodom utiču nivo fizičke aktivnosti psa, vrste hrane koje konzumira, uzrast psa, godišnje doba kao i određena stanja, laktacija ili skotnost. Nedostatak vode kod pasa dovodi do dehidracije koja može ostaviti ozbiljne posledice po zdravlje. Gubitak od 5 do 10% vode dovodi do osetnih promjena u normalnom funkcionisanju i ponašanju ljubimca, zato reagujte na vreme. Znaci akutnog nedostatka vode su jako dahtanje, ubrzan rad srca, suve i jarko crvene desni, pojačane salivacije i uznemirenost. Ukoliko primetite neke od navedenih simptoma, obavezno ponudite ljubimcu svežu vodu kako bi se okrepio. Ako se prvi simptomi dehidracije zanemare, javlja se dugoročna dehidracija kada su suvi njuška i usta, suve upale očne jabučice, suvo lepljivo i bledo zubno meso. Potražite pomoć veterinara ako primetite neke od ovih znakova, jer posljedice dugoročne dehidracije nisu nimalo naivne. Loš kvalitet dlake, lomljivi nokti, suva i perutava koža, smanjenje elastičnosti kože, zatvor. Kako da proverite da li je pas dovoljno hidriran? Nežno stisnite kožu psa između lopatica, blago povucite kožu na gore i onda je pustite. Obratite pažnju na to da li se koža vratila u prvobitan položaj. Ukoliko se koža vraća brzo, to je znak da je pas optimalno hidriran. Međutim, ako se koža vraća polako ili neko vreme ostaje u tom položaju, to je znak da vašem ljubimcu fali voda. Ako sumnjate da vaš pas ne unosi dovoljne količine vode, obratite se veterinaru. Ono što vi možete da uradite da predupredite nedostatak vode kod psa jeste da svakodnevno čistite i dopunjavate svežom vodom njegovu činiju.